No, veramente, guarda, sto kill house ma ha rotto il cazzo Faccio SAS Fottilo Bibbia, fottilo, senza vasellina, con la granella, attento che arriva a destra Grande, ottimo gioco di squadra, ottimo No, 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 fai, fai, fai Puttana Eva Minchia la E' là in alto, è là in alto Sì Vado io Sto pezzo di me Merda Hulligan Ma dai Crepa, hulligan, dio cane, crepa, devi crepare, devi crepare Ma io non le userei soltanto in una situazione di morte, cioè nel senso Se sono in pericolo Per me più che altro le armi sono una passione, nel senso mi piace la balistica terminale Di effetti Sì sì, ho visto, ho visto sto stronzo Boom Grande assist Adesso il fucile, ha capito? L'ha cambiato due volte sto cazzo di fucile ormai Ti copro Vado io È in casa, è in casa È morto, è morto Sì, ha inizio Ma è così che succede il fuoco di squadra Sta attenta dietro È in casa, è in casa No, è in casa No, è in casa È là, è là, è là È là? È là dove? Uuuuh Mi ha tirato la bomba È salita sulla casa È giù, è giù È qua, sento rumori Mi ha camminato a nuova Sarà anche attraverso il muro Io non sto sentendo un cazzo a parte la vostra voce Eh, un pezzo di merda Ma dai, in premio ci dicono un colpo Perché hai la classe buona Sì, hai la classe buona La classe desto cazzo Le tue sono tutte cheat Almeno io non cito Mai citato in vita mia Guarda che è nella casa Sì, ho capito, ho capito Boom Ah Grande A me dispiace zio Ma te l'ho detto Con le bombe Io sono io Che pezzo di merda Occhio Sta puttana che non è scoppiata Non è scoppiata sta zoccola Vabbè, dovabbè, dovabbè Occhio Vai Vai, crepa Ma non crepa Ma va, fa anche uno Vedi Guarda, mi sparava nel muro Mi sparava Gli ho sparato anch'io E non è crepato sto stronzo Ok, non è un problema zio Eh, vai che lo No, è di qua Lo so, lo so Ho visto Dai, merda Ma si senti colpi Ma dai L'hai da aereo subito L'hai messo L'idea Non ho fatto senza Dicida Perché mi hai ammazzato In fello E qua, è qua Ok E qua, è qua Dietro Ok No, la bomba Ma Cristo Non c'è quelli buoni qui Le migliori bombe Sono quelle lanciate a cazzo Dico io È lì A destra Fuoco di soppressione Sì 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 Cazzo Ma che palle Niente FPS contro voi Che ne fate quanti Cento Un altro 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 Ma guarda sto pezzo di merda Un altro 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 Penso di aver capito dov'è Proviamo No, non è lì Eccolo No, mi ha sparato Proprio mentre sparavo il coso Ma dai, ma con un coso Avrai impatto in merda Sì, c'ha impatto devastante E che vedi, io Io sono Sono pure bravo nel senso che Non metto impatto devastante Per le esplosioni, visto che le uso sempre Se no, caro mio Ti ho inculato Ti ho inculato Ti ho inculato Ti ho inculato Attenta, Bibbia Puttana la Madonna Da dietro come gli infami di merda Guarda, ma ogni volta mi senti? Togli quel giro di... Non sentivo No C'è il cazzo di elicottero di merda Tieni, crepa Cazzo, crepa L'elicottero di merda L'ho visto, l'ho visto Mi ha ucciso Brava Sì L'ho visto Oh, c'è un dead match appieno Ma è il cazzo di merda Ma Fribio non muore Sto pezzo di merda No è il problema Bisogna aprire il tuo culo Ho visto Sto pezzo di Ma vai a cagare Oh ma c'è sempre la scusa Veramente c'è bisogna fare una top ten Delle cazzate che dicono i gamer Vai Diokane crepa E' a destra Il mio fucile è vuoto Diokane Ottimo E' in casa Sì sì Due bombette in piena faccia Ora non più Era là Era là Dai l'ultima film fammela fare Sì Vaffanculo siamo uno davanti all'altro Oh 10 2 19 Uguali A parte il ping Sì 1000 fps Di sto cazzo Io sto andando a 18 fps Perché sto registrando M A parte le A A A A A A A Autore dei sovrapposti